Hayi manje uthanda ngokwazi nje. Asuka manje umyamle. Mama ikanti uzinyana ngalamanyana. Ayisuka ngalento ngalo kutheni unganqonqozi mama anqina mama. Hayi manje isuka ngaqonqoza. Mama intoni man ngamncibe man mama. Uthanda unganqonqoza erumini yami. Manyana ntona man. Kamanyana. Hayi man. Ngoba thina nthenda nawe uthek man. Dani kuphi apha iroom yami lefuka uqonqoza xa ungena apha. Mama umisela man lenza lamanyana nantwana. Kamanyana la. Manyala man. Hayi ngoba kunangqondo. Amano lenza ngano mana 50 rand. Anayo. Anayo icela bakutatako. Ulethe ntatile ntwana man. Uye ke unayo. Uye nayo. Anayo icela bakutatako. Unayo ntwana. Uzawubona ngokuba ngitatakho makakuphi imali. Uzawuthi yamkeleni le nto. Ukuthi ngathi 50 rand ngifuna ucela. Hey. 50 rand. Cela kakuhle imali kum kutatako. Cela imali kutatako kakuhle. Thetha kakuhle. Thetha kakuhle nawe. Man kithi ngathi 50 rand man. Hey. Yithi tata umlomo ugcwale into ukuphi imali mntanami. Awuzophuma ndo mntanami. Thetha. Gathi 50 rand. Ukuba Gathi 50 rand. yithi ba proud tata wami mntanayo. Ngicela 50 rand ufuna ucheqa. Isho? Thetha sikoyike tata. Tata. Andiva. Tata kanti 50 rand. Andikuva kakuhle. Tata wami ndimthandayo ngicela 50 rand ufuna ucela. Thanzoke. Chisanda. Next time ufunde unqonqoza. Yabona ngoku into wami iwile nokuwa ngoku ngenxa yakho. Yes man phazamisa lo mntana. Bantu wena. Ena kaqali. Ngibikele wenyanga man. Hayi kaloku Paul usingqameyo. Paul uzayifumana. Ukwenza ke komnye ngaphandle kwakhe. Ke gate ngo6. Yep. Yep. Ubuso bakho mawube right. Ungatyi drugs, ungatyi drugs. Iwile umuntu wami, uwile mphazamisile. Uyathanda siphazamisa kaqali kanjani? Check uyuko katata 50 rand yami le. Check. What do you?